Ata mignoned, penaos e tro ar bed, pegen chik eo adkavout ac'hanoc'h war Bali Breizh evel bep sul vintin hag a nevez Telo. O Pascal Straou, me mont a ra mat an traoù memes ra. Mat. Pegen chik out Goulwena. Ah, bet trugarez. Hag hizio e vo an abadenn ziwezhañ e Kerroazhon. Ya, hag e Roazhon ez eus ur skol anvet Skol an Emsav, ur film diwar he fenn a vo diskouezet deoc'h e fin an abadenn. Pedet em eus-me ur Roazhonad penn-kil-ha-troad anvet Goulven Louarn ha displeg a raio deomp pegen birvidik e oa ar sonerezh rock amañ e Roazhon er bloavezhioù 80. Bremañ em eus emgav gant Mael Direzon, kozh c'hoariva ha filmoù berr a vo ganeomp. Ale, deuit 'ta ganeomp da bourmen war Bali Breizh. Salut dit Maël, penaos 'mañ kont? Mont a ra, mont a ra. Mont a ra mat? Ouais, mont a ra tre. Emañ o pourmen aze e-kichen da lec'h labour, La Paillette. Mont a rimp d'ober un tamm tro tuchantik. C'hoant am boa kregiñ gant ar filmoù chakot. Sikour e teus ur skol c'hwec'hvet klas, ur c'hlasad c'hwec'hvet klas, da sevel ur film chakot. Penaos teus labouret? Film chakot a zo ur film berr-tre, da lavaret eo ne c'hall ket padout ar film muioc'h a teir munut. Neuze ret eo bezañ efedus o labourat, da lavaret eo penaos 12 eurvezh hon eus evit ijinañ, skrivañ, filmañ, seveniñ tout an traoù ur film, ok? Neuze labourat diwar labourat war ar raktres a zo penaos fonnus-tre quoi. Setu dav eo displegañ ouzhpenn-se penaos e ya en-dro ar c'hamera, penaos e vez skrivet un istor. Ya, setu, ba, desket eo un tamm, mont un tammig hir, mais ya, ya, gwir eo, labourat mod-se, ya. Ur genstrivadeg a vez savet gant Daoulagad Breizh bep bloaz. Tem ar bloaz-mañ a oa Tro ar bed. Ya, setu. Penaos ho peus labouret war an tem-se? Eh ben, e penn kentañ, oa goulennet digant ar skipailh, digant ar c'hlasad, petra oa an tro, petra oa ar bed, da skouer ma vefe ar bed, n'ouzon ket me, ar bed e brezel, petra a signifi tro ar bed e-pad ar bed e brezel, da skouer. Ha neuze labouret on oa diwar-benn tro ar bed, petra a signifi. Neuze ijinet eo bet meur a istorioù gant ar merc'hed, hag a-benn ar fin eo deut ur film, ur filmig savet gant ar merc'hed, quoi. Moarvat ez eus bet mennozhioù e-leizh. Ya. Penaos out deuet a-benn da ambroug anezho gant tout ar mennozhioù deus bet? Ba ret eo sterniañ un tammig quoi. Me a blij din kalz labourat war e deskadurezh pobl lakaomp, l'éducation populaire evel ma vez lâret e galleg, ha neuze chom hep lavaret ok me a ra an traoù, c'hwi a vo o heuliañ, met kentoc'h ya, oc'h ambroug, o sterniañ hag o lavaret bon marse da vennozh a zo mat-tre, met gwelloc'h vefe mod-se, o penaos o chom gant o kaout doujañs gant mennozhioù ar vugale quoi. Hag ouzhpenn-se e oa dav filmañ pep tra er skolaj. Ya, gwir eo. Neuze e oa ret ober gant al lec'hioù, gant Ya, setu. Penn kentañ eo ret en em c'houlenn bon peseurt lec'hioù a zo amañ hag atav e-barzh skolajoù ez eus dre vras privezioù, klasajoù, stadioù, enfin traoù mod-se quoi. Neuze ret eo ijin un istor hag a glot gant al lec'h. Pezh a zo penaos poellek-tre e gwirionez, peogwir e mod-se e ya bed ar sinema ivez quoi. Ya, setu. Komzet eus eus merc'hed, perak e komzez eus merc'hed nemetken? Peogwir ne oa merc'hed nemetken er c'hlas. Ah. Ya. Eizh plac'h. Eizh plac'h. An dra-se a cheñch an doare da labourat? Gwir eo, un tamm ar baotred da oa-se a zo un tamm fou, diroll, hag ar merc'hed a zo aketusoc'h ha dedennusoc'h ya, gant evit labourat quoi. Int-i eo deus c'hoariet ivez barzh ar film. Ya, gwir eo. Deut oc'h a-benn da sevel ur film a zo anvet Galloud an Heureuchin. Setu Galloud an Heureuchin. Petra gont an istor-se? Pouf, un istor burzhudus a gont penaos Ar c'hlasad a zo sellet ouzh un teulfilm torr-penn anvet Buhez an Heureuchin pe an dra mod-se, hag tout ar c'hlas a ya da gousket, nemet unan. Hag bon, ar plac'h o kousket a ya war-wel, a daol-drumm, poum. Diwar-wel. Ya, penaos pelldouget int dre galloud an orochin. Wow. Ouais. Hag unan a zo o chom oc'h en em c'houlenn, mais pelec'h emañ va mignonezed? Ha neuze hi a glask kavout e mignonezed. Adkavout neo. Ouais, adkavout neo, ya. Oh, wow. Ha ne lâran ket fin ar Ah ben film, non. Met ar gwellañ tra d'ober bremañ a zo kavout un tañva deus galloud an orochin. Ya, gwir eo. Abaoe kantvedoù ha kantvedoù eo liammet istor an denelezh hag hini an heureuchined. Unan eus koshañ oberennoù arzel an denelezh eo delwenn an heureuchin, a voe kizellet 20,000 a vloavezhioù zo. Ma, torr-penn an teulfilm, ha n'omp ket bugale, ni zo skoliajadezed, gant ar c'hoant da vezañ pell, pell en tu all d'ar bed. Petra zo c'hoarvezet? E pelec'h emañ? Ur film. Ur film? Petra? Mais petra a reont er film? Pelldouget on bet. Ha perak n'int ket bet pelldouget ar re all? Ne oan ket o sellet ouzh ar film. O kousket e oa Sterenn ha Gertrude a oa o... Mais pelec'h emañ ar re all? Amañ ahont, aet brenañ karotez. Kollet 'm eus ma mignonezed! I beg your pardon. I lost my friend. There are no friends here. Life is only suffering. Okay, thanks. Now is the winter of our discontent, made glorious by this son of York. An holl filmoù a c'hellit adkavout bremañ war lec'hienn YouTube Daoulagad Breizh hag ret eo lavar teus bet ar sardinenn arc'hant memestra gant ar film-se. Setu ni erru e La Paillette bremañ e-lec'h ma labourez. Daoust hag-eñ e c'hellez kinnig al lec'h deomp? Ya, La Paillette, neuze amañ omp staliet 'barzh ar c'hoariva, met La Paillette a zo ur MJC ivez, hag a zo just e tu all d'ar park amañ. Neuze ul lec'h evit an dud a vicher, da lavaret eo strollajoù, komedianed klasel, quoi. Met ivez evit an amatourien. Ha pezh a zo brav-tre amañ eo vez rannet al leurenn, hag a zo ul leurenn brav-tre, etre ba, tud a vicher hag ivez amatourien. Hag amañ out hanterour sevenadurel, reiñ a rez kentelioù c'hoariva d'ar grennarded. Daoust hag-eñ eo aes dedennañ anezho da c'hoariva d'an oad-se? Ya, ba, dipant a ra d'ar strollad, mais ya, ba, ret eo kavout un destenn hag a zo penaos entanus evit ar vugale, evit lakaat ar vugale da vezañ entanet gant ar raktres ha gant ar c'hoariva. Setu pal kentañ va labour e gwirionez. N'eo ket penaos deskiñ dezho pegen brav eo testennoù Molière, pezh a zo, gwir eo. Mais kentoc'h lakaat ar vugale da gemer perzh en ur raktres strollel, lakaomp, evit lakaat anezho d'en em apropriañ, lakaomp, an destenn evit bezañ fier war al leurenn deus al labour kaset asambles. Hag a-hed eus strolladoù en em denn brav war al leurenn? Ya, dipant a ra. Mais ya, dre vras, ya. Ha pezh pouezusañ din eo treuzkas va fasion gant ar c'hoariva, quoi. Ha ma 'z eus penaos tud hag a zo ampart-tre, met tud hag a zo diampart war ar c'hoariva, n'eo ket strikt, quoi. N'eo ket ar pal. Ar pal eo labourat asambles, kaout ur raktres ha dont a-benn asambles gant startijenn ha Lakaat c'hoant, youl quoi. e-barzh. Ouais, setu. Mat-tre, peger komedian out ivez? Komedian stummet on bet evel komedian, met e gwirionez n'on ket bet komedian pell-tre, quoi. Komedian penaos pezh a blij kalz muioc'h eo leurenniñ e gwirionez, leurenniñ, skrivañ, labourat asambles, mais bon, komedian n'on ket deut war al leurenn abaoe pell bremañ, quoi. Ya, peger sevenour out bet ivez, c'hwec'h vloaz zo, toa sevenet ur film berr e brezhoneg diwar-benn an diforc'hañ anvet Anna Jaouen. Ar film a oa e brezhoneg, met te ne gomzez ket brezhoneg tamm ebet. E non, da c'houze ne ouien ger brezhoneg ebet, ya, gwir eo. Mais a drugare, enfin, setu perak e komzan brezhoneg bremañ, peogwir moa sevenet Anna Jaouen, peogwir ne oa ket raktreset din e mod ebet mont da zeskiñ brezhoneg, ya. Penaos e oa c'hoarvezet an traoù? En ur labourat, enfin, o labourat war Anna Jaouen, moa graet anaoudegezh gant ba brezhonegerien, brezhonegerienezed, hag ivez gant bed burzhudus ar brezhoneg, ha setu perak emaon amañ bremañ. Hag ya, ba desket moa dre eñvor testennoù. E brezhoneg, neuze tamm ha tamm, ha goude bezañ sevenet an ajaouenn gwire, e oa anat din dont da zeskiñ ar brezhoneg. Ya. Peogwir a-raok sevel ar film-se, toa ur sell etre war ar yezh. Ya. Ok. Yezh ar faskourien un tammig troc'hit an dra. Met din-me, ya, ur sell gall da vat, quoi. Ur sell penaos, n'ouzon ket penaos 'vel lâret e brezhoneg an dra-se, mais yezh du repli sur soi, de l'enfermement, traoù mod-se, quoi. Hag o kejañ gant ar re a oa tro-dro din, ar c'homedianezed dre vras, hag tud ar skipailh, e oa komprenet ar re-se a oa o kaozeal meur a yezhoù, ha me a oa gallegerien nemetken, hag oan, met piv a zo an hini Serret warnañ? Ya, setu hag evel film, mais marteze eo me, mais marteze ez int da zeskiñ ar yezh, quoi. Ah bah setu. Ha cheñchet da vuhez abaoe? Va buhez, ya, marse, va sell dreist-holl, enfin, war ar yezh, war ar yezhoù dre vras, war ar yezhoù minoreled, war ar minorelezhioù ivez. Matre. Bon, bah, michañs on doa ar blijadur da vet ur film all, a-benn nebeut. Ya, bah, michañs. Ya. Trugarez vras dit Maël da vezañ degemeret ac'hanomp hirio, hag e laoskan ar gaoz bremañ gant Thelo Mell hag e gouviad. Ha setu me dirak sal abadennoù ar Cité, ur sal anavezet mat amañ e Roazhon, hag adkavet em eus ur paotr anavezet mat amañ ivez e bed an nozvezhioù, Goulven Louarn. Penaos emañ kont Goulven? Ba mat-tre, non? Ba d'an traoñ? Ya. Bon, n'eo ket dre zigouez, hein, Goulven, on deut amañ. Non. Puis te zo bet kustum da zont amañ meur a wech. Ba meur a wech, ha meur a vloavezh zoken evit tout an transmusical. Me oa d'ar mare-se e karg ar barioù, da staliañ ha da werzhañ ar bier. Puis d'ar mare-se, hein, e penn kentañ an transmusical, e veze amañ an trans, hein. Ne oa ket e Sant-Jakez. Ah non, tamm ebet, bez e oa amañ, hag ne oa zoken, ne oa nemet er sal-se evit kregiñ, ne oa zoken ket an trans-off hag all, quoi. Setu. Hag an dra-se, ouais, e 1979, hein, Ya, setu. Hag piv peus bet tro da welet amañ neuze, evel arzour? Oh là là, mais n'eus ket du din da lârout tout ar strolladoù zo tremenet amañ. Bez eus bet e-leizh hag e oa penaos lârout ouzh ar penn kentañ betek bremañ eo bet atav strolladoù a zo bet penaos dizoloet. Setu diskoachet. Diskoachet, evit gant d'ar mare-se bez e oa Hervé Bordier, bez e oa Jean-Luc Brossard. Ya. Hag ar re-se peus kejet ganto, peogwir e oa peus dalc'het un davarn amañ e Roazhon. Setu, ya. Hag a oa anavezet mat e bed ar sonerezh. Hag a oa mat-tre zoken, ya. Hag a oa anvet ar bebop. Ya, setu, e oa e straed Vasselot, mais eus kosteal ar Wilen, quoi. Ya. Hein, rive sud, quoi. Ha piv a strane en davarn-se neuze, Goulven? Ah bah, er bloavezhioù-se e oa tout ar re yaouank o doa c'hoant krouiñ ur strollad a zeue da evañ ar banneoù en davarn hag bez eus aze a-dreñv Tonio Marinescu a oa tambouliner ar Kalachnikov. Ar strollad Kalachnikov. Ar strollad Kalachnikov, ha Kalachnikov a oa penaos lârout o ti dezho en davarn. Er gêr e oant. Er gêr. Hag aze bez zo Dominique Sonic ivez. Ha Dominique Sonic, evel-just, d'ar mare-se a oa kaner e Kalachnikov. Setu. Hag peus anvet mat tout ar rondenn-se. Ar re-se, ya. Hag evel-just, emañ war blasenn Philippe Pascal. Ya. Ha Philippe Pascal a oa e-barzh ar strollad ar Marquis de Sade. Marquis de Sade. Ar re-se, d'ar mare-se, pa oan en davarn, int a zay da evañ e banneoù e straed Vasselot, mais e bar de l'épée, quoi. Bon. Mais bon, ne oa ket ar memes mod. D'ar mare-se, ar re-se o doa c'hoant brammañ uheloc'h get o rer. Neuze ne zeuent ket da welout. Na me ket. Mais memes tra oas mignon ganto. Ya. N'eus ket bet amezeg Philippe Pascal zoken? Ah non. Ah non. Non. Ah, unan bennak n'o lâret an drein. Ah non. Me meus anavezet anezhañ, mais kere, hag un tammig e oa. Penaos lârout timide, quoi. Ya. Hag ne oa, a forzh penaos oas ket dedennet kennebeut gant an sonerezh. Gant ar sonerezh, non, kere, non. D'ar mare-se, ne... Me zo vont da ziskouez dit ur strollad a peus marteze gwelet. Nirvana hag a oa deut betek Roazhon evit an transmusical e 91. Sellomp ouzh boest an diell. Nirvana, ba Bonjour à tous, c'est un pot spécial transmusical, 13e édition des Transmusicales à partir du 4 décembre et ce jusqu'au 7. Les Transmusicales, c'est aussi, attention, 30% d'abstention chez les étudiants rennais, c'est vrai. Les toubibs font fortune avec des certificats médicaux pour arrêt de maladie, bravo. En tout cas, moi aujourd'hui, je suis entouré de Béa, d'Hervé Bordier et de Jean-Louis Brossard. On va débuter par l'inévitable, ça sera sûrement un des événements de ces Transmusicales, je ne prends pas de risque en vous le disant. Tout de suite, les trois de Seattle, Nirvana. Et c'est parti. Bring Nirvana. Incroyable. En plus, avec Hervé, on a eu la chance d'aller voir à Rotterdam sur un festival et c'est vraiment la big claque, quoi. C'est énorme. Sans problème. Ah ouais, en ce moment, ça monte. Je crois qu'ils doivent être 6e dans les charts aux États-Unis. Ah, c'est bon. Setu Goulven, Nirvana, sa prestrolat, neket? Ah ya, ha d'ar mare-se, e oa un doare son aneg nevez a se... Grunge. Ya, setu. An dra a blije dit? Ah ya, ya, ya. Me ivez. A strollad Nirvana eus blije din kalz zoken. Hag lardinta, just a war. Petra eo da strollad rock kareta? Eh ben, n'eo ket ur strollad rock, a N'eo ket gwir. Non. Ar strollad a blijin hag a selaouan bemdez zoken eo Bob Marley. Bob Marley. Eh ya, eh ya. Ha perak ta? Ha perak ta, bez e ra ur sonerezh evit e bobl. Evel ar brezegennerien a ra o sonerezh evit kenderc'hel gant spered ar Vretoned. Ouzhpenn kan hag ouzhpenn sonerezh eo, quoi. Bez eus un dra all ouzhpenn. Ya, ya, bez eus ur gwir penaos ur gwir Santadur pe... Santadur, ya. Hag un doare da lârout an traoù, da zisplegañ penaos o peuple a zo bet distrujet. Politikel da vat eo ben ar fin. Ha ben ar fin eo ur gwir politik. Lardin ta Goulven, komzet peus eus an davarn poa dalc'het ar bebop, pas nepell eus amañ, aze emañ plasenn Santez-Anna. Ya, plasenn Santez-Anna. Hag aze peus bet tro da straniñ emañ vat. Ah ben, plasenn Santez-Anna, pa zomp degouezhet e Roazhon, ne oa nemet ur parking a oa aze gant... Ar d'ar mare-se ne oa zoken ket a park-met. Hag un deiz bennak eo bet plantet park-met un tammig e pep lec'h, a veze lakaet ar pezhioù e-giz-se. Puis ur peus kresket peus nepell deus amañ? Ba, e plasenn Alisou en traoñ, a zo da 500 metr aze. Ya, ya. Gant tout va tiegezh, ni oa dek bugel d'ar mare. Dek bugel, ya. Ha barzh ur familh komzet hon eus eus politikerezh, bremaik? Ya. Mais ur familh politikel da vat, evit Breizh hag ar brezhoneg. Evit stourm evit ar brezhoneg hag gellout da mirout hom yezh, quoi. Ya. Hag peseurt eñvorennoù peus deus ar mare-se, pa oar dek er gêr, tud o tremen e keñver ar politikerezh an tad? Penaos, bez e oa atav ar dek bugel o chom er gêr, neuze bez e oa an daol vras. Hag d'ur mare, eus mare penaos an FLB, ba darzhe un tammig a-gleiz hag a-zehou. E bez e oa penaos journalist eus Paris o tiskenn quoi, da welout va zad. Ha d'ar mare-se 'm eus soñj eus un dra... Ar journalist a oa pedet da zebriñ en erc'h evit kendalc'h ar c'haoz, quoi, ar pennad-kaoz gant va zad. Ha neuze ar paotr a oa azezet aze, ha d'an un taol, ba, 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 tout ar vugale tro-dro o en em staliañ. Ha va zad o lavarout, ah ya, mais ils sont pas tous là. Niverus forzh pegement, fentus e oa. Ah ya, ya, ya. Hag bez zo ur gevredigezh anvet mat justement eo bet ar stourm e Roazhon a zo skol an Emsav. A zo skol an Emsav. A zo Un affaire familh evidout ivez. A zo bet krouet gant Tangi Louarn ha Lena Louarn a zo anavezet Bah ya. evel al louz bleiz. Setu, hag emaomp bremañ just war o vont da sellet un taol-fin diwar-benn skol an Emsav bet sevenet gant Yoann Denez. Skol an Emsav zo bet memestra skol an Emsav e gwirionez. Da lâret eo, degaset eo bet amañ tud hag a zo lorc'h enno komz brezhoneg bemdez, ober gant ar brezhoneg ha kenderc'hel gant ar brezhoneg. Degaset o deus bugale hag ar vugale-se o deus bet bugale hag an trede rummad eo hag a zo labourat evit hor yezh pe gant hor yezh pe dre ar yezh. Hag evidon-me, ma ne vije ket bet deus skol an Emsav, leun a draoù na vijent ket hirio an deiz. Skol Emsav zo bet savet a bloavezh 69. Ar bloavezh-se e oa un emsav all a oa anvet SADED, Strollad an Deskadurezh Eil-Direz. E oan evel kalzik a re yaouank enskrivet e kentelioù SADED, e-lec'h ma oa tud gouiziek war ar yezh hag a zegase deomp peadra da studiañ meur a zanvez disheñvel e brezhoneg. Bremañ, piv, piv a zeuio? C'hwi, allez, dimezell Ansker, deut amañ. C'hwi a verko bremañ war ar gartenn kêrioù brasañ Breizh. Met un tamm dizemglev a oa deuet, a oa savet er strollad. Dreist-holl deus perzh ar re yaouank en em gavet niverusoc'h-niverusañ ennañ. Hag a gave 'oa ket matrehe an hent gwellañ evit lakaet ar brezhoneg da gaout e blas er vro, kregiñ dre al lae, e-giz ma rez SADED, o kinnig kentelioù matematik, fizik hag a bep seurt danvezioù e brezhoneg. Met e oa kentoc'h diwar an traoñ e oa ret labourat. An dra-se a oa un tammig ur respont d'an emsav a oa a-raok. Peogwir lod ac'hanomp evit ar re yaouank o deus bevet en ur gevredigezh un tammig distag war ar bobl deus un tu hag deus un tu all tud en em vode kenetrezo quoi. Ha neuze hon eus bet c'hoant kaout un emzalc'h kontrol penn-da-benn d'an doare-se quoi. Ar bed oa oc'h emdreiñ hag e oa a-benn ar fin e oamp-ni bugale penaos an eil brezel-bed o c'houll koñchoù digant penaos hon zud en un doare. Hag aze e oa kement studierien, labourerien yaouank hag liseidi. Hag neuze aze e oamp etre 15 vloaz, 5 vloaz warn-ugent ar re goshañ. Ar pezh a felle deomp 'benn ar fin e oa da gentañ sevel kentelioù brezhoneg evit ar re n'o doa ket bet ar chañs 'vefe treuzkaset dezho ar yezh hag ur goulenn sokial kreñv ha bras a oa. Ha diwar-se neuze eo bet savet kreizennoù lec'hel un tammig pep lec'h e Breizh gant ar re a oa emezelet da Skol an Emsav. Un endro hon boa brezhoneger c'hoazh. Da lâret eo da skouer par em stajoù brezhonek evit ar re o doa c'hoant deskiñ ar yezh ha peurzeskiñ ar yezh e c'hellemp goulenn digant peizanted da skouer pe tud a mil micher degemer en o familh danvez brezhonegerien. Evit ma tesfen yezh ar vro, gant tolmouez ar vro, ma oan deus Bro-Leon eus da Vro-Leon, ma oan deus Bro-Wened eus da Vro-Wened, met ar pezh a gonte dreist-holl eo e c'hellfen perc'hennañ ar yezh diazez ben ar fin a tout ar pezh a felle dezho ober war-lerc'h ganti. Ha gwir eo d'ar mare-se, n'eo noa nemet treuziñ ar straed pe mont d'ur vourc'h bennak evit komz brezhoneg a feson gant an dud. Dud ne ouient ket pe. A lâre ne ouient ket rak kalz anezho a o doa klevet brezhoneg abalamour da se e oamp souezhet a-wechoù velemp tud o kaozeal brezhoneg tremiz war-lerc'h peogwir o doa bevet bepred en endro brezhoneg. E 1991 eo bet disklêriet ben ar fin evit bezañ hervez lezenn, ma c'hoarvezfe tra pe dra, ba, tud arzet pe penaos manifestadegoù da aozañ, ar gevredigezh Skol an Emsav. Hag em eus mat kavet o sinañ ar paperioù-se, pe e oan bet lakaet e gwirionez sekretourez. Hag ben e oan nemet bloaz warn-ugent. Ha memes oad e oa gelennerien hag ar re a heuliañ ar c'hentelioù, hein, oa ket pezh e lakae ar re a gelenne e oa ar re vouiet tamm muioc'h evit ar re all. Ar pezh a oa plijus a oa d'an dud, evel-just e oamp yaouank, neuze e oamp entanet, hag an troc'h a oa gant ar pezh a oa bet gwelet a-raok e oa tud oc'h ober goulennadegoù, petisionoù, evit ma ne yafe ket ar brezhoneg da get, peogwir e oa yezh vrav hag all. Met ne ren ket fout, n'eo ket peogwir e oa ur yezh vrav, e oa peogwir e oa ma hini. Hag e n'hellen ket ober mod all. Pa c'houlenne an dud d'ar mare-se, mais perak emaoc'h o labourat evit ar brezhoneg, o stourm, evidon ne oa ket stourm, met ne oa ket evel ober macramé pe sport, non, ne oa ket tu ober mod all, ne oa ket un dibab e gwirionez. Ha d'ar poent-se, e Lokournan e oa ur strollad hag e oa penaos brezhonegezh vev. Brezhonegezh vev a oa diazezet war ar pezh a veze anvet ganeomp an neptuegezh digor. Ha e oa brezhoneg, brezhoneg, brezhoneg. Met hep ma vije kemeret penaos diviz ebet na kendiviz ebet war ar pezh a c'hoarveze er vuhez sokial ha kevredigezhel. Padal, e Skol an Emsav, 'm eus bet kavet tud hag a oa un tammig koshoc'h evidomp-ni, met tud hag o doa prederiet war an doare ma 'z ae an traoù en-dro. Skol an Emsav a zedenne kalz ac'hanon peogwir e oa ur perzh yezh, met e oa ivez ur perzh stourm, ul liamm etre ar yezh hag ar gevredigezh, ul liamm etre ar yezh hag an istor, ul liamm etre ar yezh hag an identelezh. Memestra, Skol an Emsav a oa ur strollad sevenadurel, met politiko-sevenadurel a lârfen, peogwir ur pal a oa, e oa brezhoneg a oa yezh ar gevredigezh. Be oa ar skritelloù roz brav aze, brezhoneg langue du peuple, langue d'un peuple, neuze merk a ra ar mare an dra-se. Ober a raemp traoù o soñjal, ma n'eus nemet un nebeud tud hag a gas ar brezhoneg war-raok, bev e vo c'hoazh, met evit piv ha gant piv. Stourm evit kaout brezhoneg barzh ar vuhez publik, stourm evit kaout brezhoneg barzh ar skolioù, ha peogwir e oa ket tu da gaout kalz a dra, zo bet soñjet e oa ma trec'het omp da sevel hor skolioù en-unan. Hag e-giz-se eo ganet Diwan. Evit kaout ur gevredigezh vrezhonek e ret kregiñ gant ar vugale. Ha d'ar mare-se, tamm-ha-tamm e deu ar soñj da vont da welet a-dostoc'h penaos oa an traoù e Bro-Euskadi. Guk Jokin irakurtu Iñakin idatzia. Eta bigarren urteko gaur segitu hemen, pixkat zuzentzeko, eh? Batez, etxea, eta hori zer da. Eta hori zer da? Egin du. Eta txua egin du. Pa deizte hon eus gwelet skolioù en euskareg, e oamp e foñs ar c'hlas, ha ne gomprenemp tra evel-just, met bon, goude-se e komzemp pa oa echu ar skol gant ar skolaerien. Peogwir d'ar mare-se e Breizh e oa kalzik a dud o lâr. Oh là là, krouiñ skolioù, ret eo gortoz vefe gwelloc'h stad ar brezhoneg. Ha ni vez just da responde, ma ne grouomp ket ne vo ket gwelloc'h stad ar brezhoneg. Pur sellet on oa deus koste Bro-Gembre, vez just gant ar yezh ar c'hembraeg hag ar brezhoneg, met c'hoant on oa kemer ur skouer deus skolioù a vije memes stad lezennel ha ni. Gwelet hon eus e oa posupl, bon, goulennet hon eus diganto petra ren evit kaout ar c'horn hag all. An Euskariz o doa lâret deomp ivez war memes tro, ma ne grogit ket bremañ, en morse ne voc'h prest. Setu ret deoc'h mont war-raok, quoi. Ma, setu eo bet heuliet o ali. Ha deus tu Bro-Leon, neuze, un den a oa barzh en UDB, ostiz, hag en oa war soñj en e benn ivez, setu an eil gant egile eo bet digoret ar skol Diwan kentañ giz-se, da Bask, 77, da Bask, kenkas vefe ket bet tu matrehe da genderc'hel, setu ma ve bet ma vemp failhet n'eo ket pas de pell, an taol veet a-dreuz, hag un mod all e oa da soñjal ivez, ba giz e velimp e-pad ar vakañsoù bras vo moaien d'en em soñjal ha da dennañ kentel deus pezh vo bet graet 'pad 3 miz. Brav! Brav eo? Mais vez ket gwelet an daoulagad ken, Alan. Hag kentel oa bet tennet peger re vat oa bet kavet an daol, setu ken mat oa bet kavet ma oa bet savet un toullad skolioù Diwan e miz Gwengolo goude-se. Kemper e miz Gwengolo, hag aze e soñje deomp on efe un tamm amzer evit staliañ mat. Met deus-tu daou viz war-lerc'h hon eus ranket digeriñ unan all e Plouneour-Menez e miz Du. Hag deus-tu ar bloaz war-lerc'h ez eus bet Roazhon, Brest, Lannuon, an Naoned. Nouad-kok. Nouad-kok, te gav dit? Setu penaos em eus en em adkavet me, ben, skolaerez Diwan e Keryann evit ar wech kentañ, hep kaout re a skiant-prenet e gwirionez. Bon, gwir eo e plije din kalz ar vugale, gouzout a ren ur bern penaos kanaouennoù ha tout, peogwir oan bet, ha me 'moa bet ar chañs da vezañ desavet e brezhoneg, ha se zo a-bouez kenañ peogwir aze em boa tout ar geriaoueg evit ar re vihan. Danvez ivez peogwir e oan bet em boa desket lenn ha skrivañ e brezhoneg gant va zud. Ha diwar-se ben, em eus kroget gant ur skol gant neuze 11 bugel vihan. Hag e-touez an 11-se e oa 10 brezhoneger dija, neuze e oa ur blijadur ober skol dezhe hag ur gallegerez vihan, ur c'hallegerez vihan. Hag al lañs goude-se, ba, o wech krouet ar c'hentañ devezh, deuet da soñj e oa dav kenderc'hel da vont etrezek ar skolaj hag al lise. Ar vugale-se o kaout plijadur oc'h ober gant ar brezhoneg en-dro n'eus lakaet ar remziadoù o doa leusket o yezh a-gostez, ar re-se zo en em lakaet gant an dra da cheñch soñj. Ar re goshañ a oa tud a oa 50-60 vloaz, ar re-se o doa gouzañvet er skol ha ne gomprenent ket ar stourm a oa ganeomp er penn kentañ. Bras evidout-te. Vale, del. Bras evit bras evit dime. Bras evit dime. Aze o deus gwelet bugaligoù o komz brezhoneg hag se zo bet ur from ouzhpenn evit an dud-se hag o doa kement gouzañvet en o spered hag en o c'horf ar fed difenn komz o yezh nemeti. L'unité française n'a aucune raison d'être l'uniformité française. C'est pourquoi j'indique que le gouvernement est disposé à conclure avec les instances de la région une charte culturelle destinée à favoriser le maintien des cultures bretonnes sous toutes leurs formes. Aze hon eus kroget da gaout un tamm yalc'had evit ar mont en-dro, a-berzh stad da gentañ ar rannvro, ha war-lerc'h o deus roet pep tra d'ar rannvro, lârout en em zibabit bremañ gant ar c'hevedigezhioù-se, e-lec'h ma oa kendalc'h war leur, penaos ar falz, hag all hag all, quoi. Ha Skol an Emsav a-touez ar frammoù kentañ zo bet savet ivez, met an hini gentañ da vat evit ar yezh. D'ar poent-se, e Bro-Leon, edomp gant an alodennañ, edomp gant penaos an nukleel, edomp gant an arme, a bep seurt kudennoù a yoa hag ar gudenn vrasañ a-benn ar fin a yoa an dilabour. Ha setu ez eemp e darempred gant ar sindikajoù. E-giz ma n'eus bet lavaret Mao, ar re a zo penaos e stourm evit cheñch ar bed a rank bezañ e-mesk ar bobl e-giz pesked e-barzh an dour. Klasket hon eus lakaat ar gaoz hag e lakaat ivez penaos ar stourmoù da vont asambles quoi. Klask lakaat muioc'h a vrezhoneg war ar stourmoù. Tout ar stourmoù a oa liammet gant benn ar fin dazont ar gevredigezh a oa penaos un dachenn hag a selle diwimp. D'ar c'houlz-se e oa dija tud, me ne oan ket re deus an tu-se, met dizoloet 'm eus e war-lerc'h, met tud a oa ekologourien. Kerkent ha m'hon eus klevet e oa penaos raktresoù gant ar Stad evit plantañ ur greizenn nukleel e Begaraz, hein, er C'hab, quoi. On eus soñjet da gentañ oa follentez, hag ouzhpenn-se ne oa ket posupl degemer seurt traoù e Breizh. Plogo a chomo un eñvorenn don, peogwir n'eus ket peseurt distrogell a oa da Skol an Emsav, me 'gred e oa Gilles Quillivere. Noa aozet ur redadeg o vont kuit deus Beganfri betek Plogon. Graet en doa t-shirtoù gant lizherennoù Skol an Emsav, unan a ranke kaout un S, unan all ar K, an O, hag all. Hag e vanke unan bennak evit redek deus l'armement ar pont aze Priveil betek bourc'h Plogo. Ha neuze on bet bountet da gaout ul lizherenn a-dreñv em c'hein ha da redek, da bignat, hag bep 200 metr e lâren Ah non, n'hellan ket chom a rin neuze. Ah eo, ret eo dit, ret eo dit, soñj, ret eo dit mont betek penn. Bon, douget on bet un tamm gant ar re all, deuet on betek penn, met ne redfen ket en-dro, zoken evit ar brezhoneg. Dres d'ar mare-se ivez e oa deuet ar soñj gant Skol an Emsav e oa poent sevel ur gelaouenn penn-da-benn e brezhoneg hag a zo bet anvet Bremañ. Hag an niverenn gentañ deus bremañ a zo bet embannet, n'eus ket soñj resis, met marteze 20 000 skouerenn da geñver an niverenn zero e oa, hein, da geñver manifestadegoù bras Plogo hag a oa bet roet d'an dud, hein, d'ar mare-se pa oa dekmiliadoù a dud o vont da vanifestiñ e Plogo. Gwir eo e veze kinniget d'an izili skrivañ. Hag bon, e-keñver reizhskrivadur, gwir eo e c'helle bezañ kalz a fazioù er penn-kentañ, met bez' hor boa memestra e-touez hon izili tud gouest ha barrek-kenañ hag a rae ul labour difaziañ evel Olier ar Mogn hag a zo bet kentañ rener bremañ e 1980. Savet 'm eus ar maketennoù kentañ tout. Hein, hag ben ret eo soñjal e oamp en ur mare all, en ur rannved all. Ne oa ket urzhiataer ebet biskoazh kement-all. Setu e veze skriverezet tout an testennoù war ar mekanik-skrivañ Olivetti e bannoù. Prenet e veze follennoù paper Canson men A3 hag e veze didroc'het ar bannoù skriverezet, peget. E-barzh ur framm oa bet graet gant kreionoù glas, peogwir vez ket gwelet pa vez moullet goude. Hag erruout a raemp e-tro 7 eur diouzh an noz goude an dervezh labour. Hag e savemp ar vaketenn penn-da-benn betek hanternoz, 1 eur, 10 eur, 3 eur vintin, betek ma vefe echu dre ret. Aze hon eus degaset tud da skrivañ pezh a oa mat peogwir bon skrivañ un trakt a zo un dra, met sevel ur pennad a oa un dra all. Hag skoazell hon eus bet. Skoazell digoust hon eus bet a-berzh ur c'hazetenner deus an Télégramme hag ur c'hazetenner a-vicher evel-just deus Ouest-France. Lavaret deomp penaos e vez savet ur pennad, petra un tok, un istitl, rannbennadoù, penaos e c'haller sachañ evezh ul lenner hag all. Penaos ivez ober ar c'hemm etre kazetennerezh hag abostolerezh. Hag aze ez eus bet meur a staj a oa dervezhioù a-bezh, aozet en Oriant pe lec'h pe lec'h. Hag gwir eo aze zo bet ur gwir skol, ya, evit deskiñ tamm ar vicher, quoi. Ar pal ne oa ket kelenn. Kelenn a raemp peogwir e oa ezhomm, peogwir e oa goulenn kentelioù noz lakaomp. Graet hon eus Lucky Luke. E brezhoneg n'eo ket pugur e oa Lucky Luke, met ar pal a oa diskouez e oa tu ober BD e brezhoneg ivez. Hag pep tra a oa evel-se, an deiziataer memes mod. Hag mil micher e oamp. Hag e oamp war... hag forzh piv a zeufe da Skol an Emsav d'ar mare-se, gant ar c'hoant ba, labourat e brezhoneg ha kas traoù war-raok, a gave e blas. Peogwir ne oamp ket en ul lec'h resis nag war un dachenn resis. 5, 4, 3, 2, 1. François Mitterrand est élu président de la République. Un disparti zo bet gant donedigezh an tu kleiz e penn an traoù. Bloavezhioù kentañ zo lod o deus kredet e oa goneet pep tra, ne oa goneet netra evit gwir. Kalz c'hoarvoni zo bet maget ar bloavezhioù-se, hein, peogwir oa ket a spi e oa bet e ve bet diskoulmoù bras hag gwirionez n'eus ket bet bern. An aotregezh vrezhonek a zo bet roet, ar CAPES zo bet roet, un toullad kelennerien a oa ema barzh an deskadurezh a zo bet titlet. Pas an holl, siwazh, met vese, da lâret eo, ur bern traoù a oa stag deus ar yezh a zo bet renket mui pe vui, traoù zo. Hag ur bern traoù sokial a zo bet renket ivez mui pe vui. Met chom a re memes tra un toullad traoù da welet. La bêtise de certains défenseurs du breton a encore frappé. Hier, autour de Lorient, 150 panneaux ont été ainsi barbouillés par un groupe appelé Stourm ar Brezhoneg. Leur revendication que toutes les indications routières soient écrites en breton. Skol an Emsav, a-wechoù e 70 a zigouez dezho ivez mont a-wechoù da zu ur panell bennak evit diskouez ne oa ur c'hoant da gaout brezhoneg. D'ar stad e oa boad an henchoù. Difennet e oa kaout panelloù stumm ofisiel gant brezhoneg warno. Digas e oa bet an dra-mañ da soñj zoken da maer Kastell-Paol pe n'oc'h bet c'hoant da lakaat Kastell-Paol dindan Saint-Paul-de-Léon. An aotrou prefed de lâr deomp e bord an hent zo d'ar stad. Setu n'hellit ket. Ni ne stourmemp ket evit ar galleg war ar panelloù. Ni a stourme evit ar brezhoneg. A-viskoazh e lâremp stourm evit an divyezhegezh a zo stourm div wech evit ar galleg hag ur wech evit ar brezhoneg. Met ar fin ar galleg zo bras a-walc'h evit en em zifenn. Nemet peogwir e oa deuet da vezañ ur gevredigezh a reseve arc'hant evit mont en-dro, e oa riskus memes tra derc'hel da vont gant an hent-se peogwir mod all e vez ket bet ken deus ar skoazelloù moni hag e vefe aet ar gevredigezh d'an traoñ. C'hwi oar e Breizh omp tud jentil, setu oa ket bet kroget gant al livañ diouzhtu hag ur boa kroget gant penaos divizout brezhonekaat kumunioù zo a oa bet dibabet hag e oa bet lakaet war-dal lizherennoù spegus hag e oamp bet o spegañ war ar galleg gant lizherennoù met hep distruj netra an lakaomp war Quimper lakaet K-E-M-P-E-R. Goude-se e oa bet tud o tivizout mont pelloc'h evit se hag krouet ganto ur framm all a oa stourm ar brezhoneg hag a oa bet o labourat gant doareoù all hag a oa bet efedusoc'h a-galz hag aze diouzhtu e oa deuet ar panelloù divyezhek kentañ. Evit skoazell an tier-kêr eo bet savet ivez gant tud hag a oa ba Skol an Emsav. E-kreiz e diabarzh ur framm anvet Skol-Uhel a Vro, Institut Culturel de Bretagne, o greizenn, a greizenn enklask an anvioù-lec'h hag eo bet normalizet ganti an holl anvioù-lec'h a zo e Breizh. Barzh servij ar brezhoneg e oa tud a-hed da goltariñ ar panelloù deus an noz hag am eus tud a genlaboure gant tud all evit termeniñ petra oa ret lakaat war ar panelloù. Da lâret eo e oa daou du d'an afer, quoi. Krouet eo bet ar greizenn enklask ganin er bloavezh 85 hag goude-se ur wech roet o stumm d'an anvioù-lec'h zo deuet goulennoù all penaos skrivañ kreiz-kêr, enfin dra se oa ket gwall stert, met skrivañ panelloù a bep seurt evit heñchañ an dud. Neuze zo bet labouret war an anvadurezh-se ha war-lerc'h zo deuet goulennoù all, setu ar greizenn enklask zo deuet da vezañ servij ar brezhoneg e Skol-Uhel ar Vro, goude-se eo deuet da vezañ ur framm distag. Ofis ar brezhoneg e 99, hag bloavezhioù zo eo da vezañ Ofis publik ar brezhoneg. Setu gwell a ret penaos eo an traoù war-raok, met ar penn kentañ tout he gant tud a oa tro-dro da skol an Emsav a oa bet krouet an dra. Ar stourm evit ar panelloù oa ket echu tamm ebet, bet oa stourmoù all da ren. Ni oa penaos gant ar soñj kas stourmoù kalz kaletoc'h war-du penaos ar skinwel da skouer. Se zo oa pouezus-tre. Evit dont a-benn da gad ur chadenn penaos hertzian skinwel holl vrezhoneg. Bon, n'eus ket bet tu da gas ar stourm-se. Diouer a dud, diouer a framm ivez sur a-walc'h. Da'm soñj hon eus kollet kalz diwar an disrann-se peogwir n'edomp ket ken e tailh ma keroc'h da gaozeal kenetrezomp, da gaout penaos eskemmoù hag da glask kompren hiroc'h penaos e troe an traoù. Da'm soñj eo bet ur c'holl bras, ya. Da'm soñj e oa tonket da skol an Emsav tarzhañ en ur mod. Met aze e vije tu da gemeret ur skeudenn mat-e giz un tamm bleunienn c'hwervizon aze hag ar greun gant an avel a ya a bep tu hag a ya da grouiñ traoù all. En ur mod an tammig-se ar skeudenn bet zo bet tud zo chomet e bed ar c'helenn pe vefe evit ar vugale pe evit an dud deuet. Re all zo deus krouet pe un ti-embann evel Keit Vimp Bev pe ur gelaouenn evel Al Lanv pe tud all zo bet o labourat e bed an tele pe ar radio pe me oar-me. Setu en ur mod e oa un tamm tonket an dra-se quoi. E ar bloavezhioù 90 ya, hon eus frammet ar muiañ posupl peogwir e oa ur goulenn hag a oa muioc'h-mui ledan evit stummañ an dud. Ha diwar-se e oa ret dija stummañ hon kelennerien pe stummerien noz, pe ne oa nemet noz pe dibennoù-sizhun, pe sizhunvezhioù, pad ar vakañsoù bihan pe bras. Ha war-lerc'h hon eus studiet an tu da sevel penaos stummadurioù 6 miz. Ha se zo bet koulskoude un emdroadur vras peogwir aze e oa ret deomp Michel Alat pep tra da vat, da lâret eo kaout ur melestradurezh da vat hag ivez skipailhoù kelenn gant ur bedagogiezh evit an dud deuet. Tout an dra-se zo bet graet tamm-ha-tamm etre 90 ha 2000 benn ar fin. Pa weler tud yaouank pe tud n'eo ket ken yaouank-se o deus divizet cheñch yezh, n'eo ket hepken cheñch yezh evite o-unan met cheñch yezh en o familh, cheñch yezh en o micher, da lâret eo ober deus ar brezhoneg yezh o amzer da zont. Se zo memes tra ur stourm a vez kaset en ur mod, n'eo ket ur stourm kalet, met ur stourm efedus, war hir dermen. Stad ar brezhoneg d'an deher eo a zo aet kalz war-raok e-keñver ar pezh zo da mare-se. Ha tromplus eo un tammig ar sifroù ivez. Kalz muioc'h a vrezhonegerien e oa da mare-se. Met al lodenn vrasañ deus ar vrezhonegerien-se ne raent ket foutre kêr gant o yezh. Hag e soñje dezho e oa echu, e oa kondaonet, ar brezhoneg a dremenvan hag war o lerc'h ne vez bet netra ken. Plij ket alies o roiñ ba'z e oberenn milvrudet un testamant diver deus o bet a oa ha ne vez ket bet dezhoutañ ken. Hag hiriv en deiz, fei emañ ar yezh c'hoazh hag birvidikoc'h kalz evit na oa d'ar mare-se. Rak e spered an dud e tal a boan. Yann Reizat, bremañ a zo lorc'h ennañ deus ar pezh ez eo ar remziad Alez Breizh n'eus kemeret plas ar remziad Yezh ar Plouk. Setu deut poent ar vakañsoù bras evit Bali Breizh, met na rit ket biloù ne voc'h ket dilezet ganeomp. An tresadennoù bev a vo skignet e-pad an hañv hag adkavet e vo an abadennoù brezhonek en Oriant evit emvod ar Gelted hag evel-just e Kemper evit lidañ kantved deiz-ha-bloaz Gouelioù-Meur Kerne. Setu, mont a rimp da veajiñ ivez war-zu ar broioù balt asambles gant foeterien, peadra da aveliñ a-raok an distro-skol. Hag adkavout a rimp ac'hanoc'h e miz Gwengolo war aochoù Bro-Leon. Kimiadiñ a reomp bremañ gant sonerezh. E ya gant ur strollad deus Roazhon, Marquis. Ar strollad-mañ zo bet adsavet gant sonerien kozh eus ur strollad mil anavezet, Marquis de Sade. Vakañsoù brav deoc'h, pokoù trouz. Kenavo! Beyond the stroke of luck which rose the dawn, somewhere between chance and what is certain. The more I had, the less I cared for it. Before my kin and I, we passed the curtain. Like stone to sand, like spring to fall. Ah, immensité de la jeunesse. Ah, c'est l'avenir qui doucement nous berce. Ah, immensité de la jeunesse. Ah, elle part en flammes, les vaines promesses. Past the enchantment of December night, among the shards the Indian summer smile. The less I have, the more I yearn for it. And soon the riverbed is left behind to dry with empty hands. We the call. Ah, immensité de la jeunesse. Ah, c'est l'avenir qui doucement nous berce. Ah, immensité de la jeunesse. Ah, elle part en flammes.